Амансыз ба? Қайдан шықтыңыз? Қайдан шықтыңыз? Кім, кім? Қайдан шықтыңыз? Айтыңыз. Киіміңіз қайда? Да, полицияға айтыңыз, қайдан шықтыңыз? Ты да, она бухая, ё-моё. Давление учимся. Құлап қалыпсыз, далада жатқан екен, салып келіп бұл жерге сізді. Миленіңізді айтыңыз, жазылды. Құлап қалыпсыз, далада. Забирают, сдают, место, адрес проживания, ну и так далее. Киім ұзасы ма? Киім. Сыртта куртканыз бар ма? Осмотр сделаю. Шапку, шапку сделай. Шапку сделай. Қолды қайтып жүріңіз. Ба? Жүр алай жүрім сыртта. Ба. Сіз апартсай деген. Саған. Қайда барасыз? Қай квартирада тұрасыз?